jwalo ka ha ntate a sa tjho re bala topa batho ba bang ba bala tjhelete le tla ntshwarela bo mmele bo ntate nna ke setho sa mokgatlo wa basebetsi ba merafo se morafo seo o bonahalang mokgatlo o hlile o sa amohelwe hantle ke a kgola ke ne ke lakalakaditse gore matona a rona a tlhabeng malwanyana mona gobane ba se ba tseba ditaba tsa rona at least ke aka ke seba ba bang jale ke a kgola jalo ka ha ke se ke itlhalositse e hlile mokgatlo wa rona ke mokgatlo wa basebetsi ba merafo le dikontraka ka ha rona haka e hlile ke rona fela ebile mokgatlo ona wa rona e hlile ke mokgatlo wa baitseki e hlile mokgatlo wa basebetsi ke mokgatlo wa baitseki jwale ha ke tla ditabeng tsena he ke se ke itlhalositse le ntsibile na ke mambeng baka ka nete ga maswabi re tshedisa lelapa re tshedisa setjhaba sa kao re tshedisa setjhaba sa bothabothe re tshedisa le motlotlehi ka motho eno wa hae re mpa re le maswabi fela hore ebe sebaka sena sa kao se le hlonono se modimo a se fileng se rashwang sena e tle di rashwang di ka ga sebaka sa bothabothe bo mmele bo ntata ka la sheba ke metsi ke ano ala tona bothabothe mono le ha ile o ga ntse a theoa ka legibia ka mona fela botjhabela e hlile ke bona bo jege nna ha ena fela jalo ka ha ba tsholo ke botjhabela ke bona bo futsanehileng go feta sebaka tsohle ke bua taba ena e nyagosa bo mmele bo ntate ke a kgola ntate le tona mona mating o tla re pakela re se re buile le basebetsi kapa ke tla re diofisiri tsa mmuso ona wa motlotlehi ho fitlela bile re tlo thula ho bona le matona tje ge lla re le mokgatlo ge lwana ge le ka ho bontsha hore hela merafo ena e tswile tseleng e khutlisetseng tseleng le na le matla a ke le khutlisetseng merafo ena tseleng ge lile ke a gona lengolo le leng le kileng la fihla ofising ya letona la ikgiro le bosebetsi le ne ba la bua mantswe ya bohloko la bontsha hore re bona e ka re tlo ba le moya wa kgahlanong le batho bohle ba melata ka rona ha ka mona hobane ho bona e ka re ba tlisitse o tla re khupisa ba tlisitse fela hore ba tlotla ba re khupisa ho fihlela ba re bolaile ke a gola ga la ka nna ga bua mantswe ano ga ba ga la ka ho bontsha hore hela ditaba tsena tseo re ntseng re di beya tseo merafo e sa di tshwareng hantle di tla baka ditaba tse kgolo ka rona ha ena ke mpa fela e le bo madimabe ke a gola setjhaba sa ka hore e be ngwaneno wa lona mona setjhabeng sena ditaba tsena di etsaetse ka go sebaka di tle re sentse re le basebetsi ke a gola hobane jwale ho bana la mapolesa le ona a tswile letsholo ho sebediswa hampe re ne sentse re lebeletse ke a gola re ne sentse re nahanne rona re le basebetsi ba merafo hore e tla ba ditaba tsena tsa hore jwale be re lelekiswa re thunywa ke maponesa ebe di entse ho rona hobane he re kgathetse re le setjhaba sa Basotho ke ditaba tsa merafo ha e kata ya makatsa bo mmele bo ntate ke le jwetse ho e le nnete ba bang ba lona ha le tsebe ditaba tsena tsa merafo di a khekeletsa bo mmele bo ntate ha ona le merafo e meng e hleng boitshwaro ba yona bo sa amoheleheng lefatsheng ka bophara hona le merafo e lebalang kapa hona le batho ba bang ba lebalang hore tema le bo mmele bo ntate ha se jwang bo etla ga o kata ho bohela mona ebe bo bietse bo amela hape o ntso tlola o tlo bo fumana hape o sane e tla ha kata o tloa ya tsamaya jalo ka mme a tjho re tlo sala ka mafikano mono re tlo sala re sebeditse ka diphaka tsa rona ka thata ke re ne re lla mona ntate sello ke le buile haholo mongaka hore ebe ke bua o le teng go gore ne ke sa thabela hore ke tle ke tlo bua mona o le siyo le matona a mang ke mpa ke le maswabi hore ebe a mang ha ke a bone ke ne ke batla re tlo bua monana ba le teng ba tla ba tsebela o dumela hore khale re lla re bolela hore ditaba tsena tsa merafo mohlomong ka kotlolo o ka ngwana ona le ona hantle jwalo ka ha ke re merafo ena ya kgetholo morafo o ka ngwa wa boletshemmane ona le diphoso tseo di etsang tseo ke a kgola o ntsong o sebetswa ditaba tsa teng fela ha o ka go a sheba o tla fumana hore
ho na le maputulonyana ya ho bonahalang hore morafo neng ha o ba ho benyana e etsa le hore lenyana hore Basotho ba tsebe ho bona hore tjhe bo ntse re le teng. Ke utlwile hore ka mona ka Diqhobong tshebetso e ntle pakeng tsa morafo le komiti ya motse, empa ke sa tsebe basebetsing hobane ntate Sello jwalo ka sa le re lla ho wena re bile re lla ho mmuso ona wa Motlotlehi o kgethuweng ke sona setjhaba sena se ntseng se bolawa ka sehloho hobane sesosa se teng. Ha ona maponesa ka tloang Bothapete bo mme le bontate hle ke a hana ya ba itaola fihla bola batho ka ho mona ha se nnete. Ditaba tsena di na le mo di hlahang teng bo mme le bontate ha di batlwa ka botebo, ha di batlwa ka motebo hore na hantle ditaba tsena di tswa kae, hantle morafo o tshwere batho bana jwang hobane ha ona batho ba khotsofalang ke ditaba tsa morafo. Jwale ke ne ke re ha ke beile ditaba tsena ke motho a ka buang nako e telele hobane jwale ke motho wa mokgatlo o buang haholo o bileng o le lerata, empa ke ne ke re temane bo mme le bontate ba teng kwano ke a kgola ba morafo le ba bang le ba mmusong kaofela le diofisiri tsa mmuso ha mmoho le matona a rona le bahlomphehi kaofela le ntate MP ntate mokgetho wa sebaka sena ntate Lerafa. Bontate ke etsa tsitsinyo ho lona temane ke ntho e bohlaswa ehlile temane ntate o itse ke ntho e makgethe hampe e ka etsang ntho eno e bohlaswa bo mme le bontate ke le jwetse hobane ha o ka wa ithuntetsa hana jwale ke le jwetse le kunutu le tle le shebe bontate ba tla nne ba ntlatse ba bue nnete. Ditaba tsena ha ka tsa tswela hantle ka ntle tsena tse etsahetseng mona tsa ho jwale temane ya kao ke ena e jile ngwana motho e tsholotse madi ha e qala e haswa ke madi e ba ditshila tsena tse makatsang, e ba ditshila tsena tse makatsang tsa hore ebe qetellong ya letsatsi batho bana ba phelang mona ba o mohlomong ebileng ke utlwang hore setjhaba sa mona se lla ka hore ba bang ba bona re bonahala re ikakasetsa bona hela ntho ena e ka fela hosane fela ntho ena e ka fela madi ano a motho eno a tsholohileng mono a tshetseng le tsebe ha a tshela mobu ona wa mona ditlhwatlheng fela o tshetse mobu ona ono a tshetse ke temane yona eno e teng ka mono hosane fela e ka sitwa hore na e rekiswa kae temane yana sebaka sena bo mme le bontate ha e ke tswele bana ba Basotho molemo ha e ke tlohela o tla silafatswa ke batho ba tlileng ka merero e mebe ha e ke e sebeletse setjhaba sena sa Basotho. Ditaba tsena ehlile ha di re se di thewelang rona ka le mokgatlo wa basebetsi hobane ehlile re ntse re lla lebaka le etsahalang re ka ba le kgale ditaba tsena ke kgola di lokile ba o re leng ka fihla ho bona ba ka buang nnete. Ho na le batho ba iphapanyetsang nnete, ho na le batho ba nang le boikgantsho le boikakaso ka nako tse ding ha re tshwanetse ho bua ditaba tsa setjhaba bo mme le bontate ha di tshwarwe tjenana maeno wa kao ditaba tsa setjhaba ha di tshwarwe tjena ha o phela ka hare ho setjhaba seno ha di tshwarwe tjena ha o rafa temane ka hare ho setjhaba seno jwalo ka ke bontshitse hore ke ntho e ditshila e tle se tla ba ditshila bana ona motla setjhaba sena se tla mamella ka letsatsi le leng bo mme le bontate ntho ena ya lefu a se mantlwane lefu a se papadi ho shwa ngwana motho letsatsi le leng batho bana ba kao ha ba bona batho ba mmaene ona dipelo tsa bona di tla ba kgubedu.